Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 6 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR or Special Envoy, Hollywood superstar Angelina Jolie, duniyair dhoóñr edde siba siba manúic bec asé dé Rohingya refugee camp Cox's Bazar elakat asé dé Kutupalong Rohingya refugee camp ot 5 tarík Februari 2019 ot dukkót asé dé Rohingya refugee ókkolor hálotore tadinza cínlimbuwe gorí hoiyé dé ére. Foila cúrut Bangladece edúggún thal thal Rohingya refugee ókkolore zanor hefazot táke fán insaniyoti dil loi sóli zadde yíanot cúkuriya zanai. Añár hókumote Rohingya ókkolore házar házar zane fúra félai, maiyafuain óite gurafuaindóre foijjonto bad nodi ocímana zulúm ókkol goijjé dé asé bóli, 1.5 bosór foijjonto óigiyoi dé Rohingya refugee ókkol aij foijjonto Bangladecót dukkót bóli. Bormar hókumote Rohingya ókkolore zagattú lari di dec sára bana félaiyé dé hálotot endilla zulúm gorá iín bon ó fán Rohingyar fúañti nize baze sáñt táki Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkol óite duniyabi insani kanun mozin insani hók ókkol faibor zorurot, citizenship óite tará ze decót óiye é decór hók edde, zeén niki aij foijjonto Bormar hókumote Rohingyare Rohingya sóiyi nam loiyóre dhaki nuaiyé dé yían óite Bormar bútore basi asé dé edun edun dui edunottún aró beci Bangladecót dukkíta foóñiccé gái dé tarár hálotolla ofúrani ocánti zahír gorí dec sára boni aigiyói dé hálot loi Bormar hókumote goru muc januar ókkolore zulúm goré dé endilla zulúm ókkol goijjé dé sábut ókkol lot faiyé bóli. Ar Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkol beggún wafes zoiya insani hók furussaf fai aiyé dé óile, kintu zanor hefazotor sáñte nizor issá maik wafes za foribó dé hálot lot fa no za dé endilla rape zulúm háiye dé Rohingya maa bóinain dé ére zane fúra félo añáráre wafes diyattún aró endilla riport ókkol zanaiyé dé asé bóli. Ar Arkanot soledde hálot loi Rohingya ókkolottún ehón wafes zaibor wokto thaim noiyó hoi. Ar Rohingya refugee ókkol Bormar uzu wafes zai faribor hálot wokto zetodin boni nuaiyé, etodin foijjonto Rohingya refugee ókkololla zorurot laibó dé insani modot óite international community ókkol, NGO agency ókkol, UN or dhái ókkolottú zimmadari asé dé e mozin insani modot gorí Rohingyar nosol generation házibor thaim aiccé fán gurafuain ókkol aij foijjonto elóm fori nofaredde ítarar elómolla óite ar zulúm háiye dé Rohingya maa boin ókkolor hókolla, bisarolla, Rohingya refugee ókkolor fúañti nize baze sáñt táki ar duniyai yíanot fottí ekzonottú zanor hefazot sáñte táibor hók asé dé endilla cántilla kucíc goróiya ókkole koum forók, dhái forók, zat forók nogoré dé endilla aij foijjonto honó ekkán insani hók nofai dec sára boni táikke dé Rohingya refugeer hálotor uore duniyai óite nizottú foijjonto córom lage dé hálot bóli. Ar Rohingya refugee ókkolor rezol fáisala neeli aiyé fán hás gorí zulúm goijjé dé ítarare kanun maik action loi karwai goríbor zorurot dé endilla. Aij foijjonto duniyair uore 68 million manúic ókkol dukkót asé dé hálotore fottí ekzonottún báfiyóre zimma adai gorí cánti boni aibólla kucíc gorí zaibor zorurot bóli dukkót foijjé dé Rohingya refugee ókkolor hálotore fúni nize baze hámica Rohingya ókkolore support goríbo bóli hoiyóre cúkuriya zanai hoiyé dé yíanore UNHCR statement ot leikké dé asé. Arkanor Eng cóoror elakat Kozukaing farar dháke Eng edde Coktor garir rastat Bormar zalem military themor dhoiye security hísafe zaga loibolla gari ókkol loi 4 tarík February 2019 ot Longchung rella ratiya loti Bormar military torfóttu karwai gorédde yíanot Maibongdua Furi gulir abas ó fúinne dé asé bóli Kosukaingor farar óucóremu King Tonge VOA t hoiyé dé asé. Fañssán militarir garí ókkol Eng Cokto rasta bái farai baade bom uggúa fúçi 15 minit baade ar uggúa fúitte bóli ar bom fúçar zoriya zohóm faiyé dé nái hoói Bormar militarir torfóttu Bumúcok Zaw Min Tun e hoiyé dé ére hás gorí iín AA goijjé dé bóli Eng cóorór elakat foóila cúrur bar larái fósatoré tulí aiccé hoói hoiyé dé asé. Ar Facebook kompanir torfóttu Bormar militari hókumotór uldha hátiyar dóijje dé bagi dhái ókkol Arakan Army, AA, ar MNDAA, KIA, TNLA, tará sairó dháir Facebook peicoré bon goijjé hoói Facebook kompanittún 5 tarík Februarir mazé hóbor nelai diyé dé yíanot Arkanot Bormar hókumote Januarit lóti larái fósat zari rakíbolla endilla Facebook kompanir hañsé hóbor zanaiyóre social midiyar torfóttun hóboróre fottí ekzone nofafán Bormar hókumote goijjé dé bóli hoói Kain Tukkaye hoiyé dé asé. Er ehón Eng cóorór elakat larái fósat tulí Arkanor fúañr mazé Januarir lóti Arkanor bútore dukkíto ókkol boni aiccé dé ítarar hálotóre cántire nosái muúmikká larái fósatóre zari rakíbolla karuwai gorér bóli hoiyé dé yíanoré VOA hóborót leikké dé asé. Canadian Prime Ministeror special envoy Bob Rae 5 tarík February 2019ot Bangladecór Dhaka Westend hotelot goijjé dé lamba thaim loi dukkót asé dé Rohingyar mosolar hálot loi mocuwara goijjé dé ére zeré Bob Raeye Bormar bútore Arkanot soledde hálot mozin Rohingya refugee ókkol nizor moncámaik wafes zaibolla toiyar nái dé endilla repatriationolla thaim lagedde yíanot baiththá thaim dahá nozai, lamba thaim lagibóu dé hálot loi Rohingya refugee ókkolóre zaga lari dibor plan karuwai goríbolla Kanadat mazé nizaibólla óite Rohingya refugee ókkolór noiya generation ókkol elómottún maárum ói táki elóm sára ham sára boni bena hosúri hosúr bonor dóil aij foijjonto dukkót asé dé ítara nobuzíyoré crime hosúri ókkol gorí aibóu dé hálot ókkolót foribóu dé yíanot húciyari zanai. Bosór ibát Rohingya refugee ókkolólla American dollar 920 million zorurot óiye dé yían óite Bangladecólla yó 1 millionor uore Rohingya ókkolóre insáni modot óite sóoli zat mazé dhoóñr fuzá boni aiccé dé yíanoré duniyaittú kiyal gorí Rohingya refugee ókkol dukkót fore fán zulúm goijjé dé ítarar uore action loi karuwai gorí Koksbazar elakat asé dé Rohingya refugee ókkol elóm fori fare fán, ham gorí fare fán óite kucíc gorí zaibor zorurot óiye bóli hoiyé. Endilla Bormar hókumote aij foijjonto dec bidecór insáni hókor dhái ókkolór honókkán fáisalaré mani nuaiyédde yíanot Cinaiye fúl sáñt der bóli hoiyé dé asé. Ar Bangladecór security analyst-or Major General ANM Muniruzzamane duk bordac gorí nofarí Rohingya ókkol drug smuggling, WY yaba óite endilla hátiyar ókkol óite endilla adom códor ókkol dhoilla bodhoilla hosúri ókkolót fori aiyédde yíanoré sóoli zaibólla edde 2017-or November lóti Bangladec edde Borma razinama ói sáin dostok di repatriationor karuwai goríbolla UNDP edde UNHCR só miliyóre gorédde yíanot aij foijjonto nakamiyab ói táikke dé, ziyánot Rohingya refugee ókkolór insáni hókor zorurot de endilla Bormar hókumotóre dec bidecóttu mili sip dibor zorurot bóliyó hoiyé dé yíanoré Daily Star hóborót leikké dé asé. 3 tarík February 2019-ot Busidong Pugong Cong farat mazé ósinno ekzonottún fiskol faiyé hoi istoror girósoré tuwai nofarar nahókot Ruáingya Thongor hosúri sára uggúa Rohingya Muhammod Jubairoré bon gorí raikké. Tarfoddin 4 tarík February 2019-ot Yongsongor BGB fañs zon aiyóre Pugong Cong farar Óucóremu Zomir Húson edde fiskolor mamela hoi hóbor dil dé Idrisoré Yongsongor BGB-r gáñthit nizai entu 13 nombor Therangot mazé foóñsai di. Entu 13 lombor Therange saik gorí Busidongot mazé tará ei dil dé emozin hotelot accíl. Bodhingottún abbar 5 tarík Februari 2019or binna saik goríbar zorurot buli hoói tará tinízonoré 13 lombor Therange Tombazar Nemret BGBr gáñthit mazé foóñsai diyé buli Rohingya Today hóborot leikké dé asé. Ekku fúañti 5 tarík Februari 2019ot Yongsongor BGB ókkol ar 52 lombor Therangottú militari ókkol mili dinor 10:30 bazé Pugongsong farar uttor dhákottún goliyóre óurmikká guli dufóir mari Pugongsong farar Rohingya ókkolóre dhoorot félai di gór ókkolót góli góliyóre taráttun mone hoóde endilla monsámaik ottisar saik goijjé dé asé. Ar éntu farailla fañs zonoré nahókot mazé bon gorí mosjidor dháke bor rastát háñsinna 6 bazé foijjonto rakí éi diyé dé asé. Kintu farar óucóre mur fua eskulor maistor Robiul Hásanoré Yongsong BGBr gáñthit mazé matai nigiyé goi buliyó hoiyé. Ar Pugongsong farat mazé olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol Pugongsong farar loiyóre honó baza nái dé mamalat saik gorér, ottisar gorér, bon gorí nizar goi dé yíanot ofurani dhoorot sintat asé dé endilla aij foijjonto Bormar hókumote Ruáingga Tongottú nahókote nahókot bon gorí raikké dé Muhammod Jubairoreyó éi diyé dé nái buli hoiyé dé yíanoré Rohingya Today hóborot leikké dé asé. UNHCRor special envoy Angelina Jolie Bangladecor Rohingya refugee camp ókkolót Rohingya ókkol loi dol óiye dé ére Rohingya ókkolé buzáiye dé emozin corot ókkol raikké dé ére Rohingya koum, Rohingyar zator nam foóila cúrut Bormar hókumotottú nam di oficial hoói aibór zorurot dé yían duniyabi insáni hókor kanun mozin ze decót óiye é decór hók fade endilla citizenship dibolla Rohingya ókkol wafes Bormát gilé zanor héfazot notákibou, zetodin Rohingya ókkolór uore genocide zulúm goijjé dé ítararé action loi karwai nógoré, etodin foijjonto Rohingya ókkol wafes zonot zanor héfazot notákibou buli hoiyé dé asé. Ziyánot Rohingya refugee ókkolé hás gorí duniyair muúntun tarár sóiyi bisargánoré saár hoói hóbor ókkolót hoiyé dé yó asé. UNHCRor special envoy Angelina Jolie loi dol óiye dé Rohingya refugee ókkol loi Arkan Timesor reporter Mister Saifiule interview sáte zanadde yían óiye dé. রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশের সরকারকে রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে অনেক ধন্যবাদ। আর আরাকান টাইমস রোহিঙ্গা ডেইলি নিউজ হাসনাবাদ শহরত্তু যে হলিউডর সুপারস্টার এঞ্জেলিনা জোলি বাংলাদেশর হাসনাবাদ শহরর মধ্যে UNHCR special nine দে, ইবা যে বাংলাদেশত আইস্যে, ইবা রোহিঙ্গা মুজলুমত্তু কি হতা ফুসার গইজ্জে দে, রোহিঙ্গা কওমত্তু ফুসার গইজ্জে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Jalaluddin Aiz asé, e mazé Situ Bolla Camp Forest Stationor mazé táki, zibá aiccé durottún baade añára loi saibálla ibáre dhonnobad zanailam, Bangladecor sorkarore dhonnobad zanailam. Yar baade to añára to fusár loiyé, ma tuáñra Borma zaiba, fusár loi añára zaiyum boi, añárar ek lombor mazé añárar right diya foribo, añára Rohingya buli mani lowa foribo. Dui lombor mazé añára hoilam de ki, añára zate 132 koum asé, ítara zendilla solafira gore, añárattún de kulum gala solafira gora foribo. Tin lombor mazé añára hoilam de ki, añárar manúic zate Rohingya zate ítara zate sorkaror hamot mazé lowa foribo. Sair lombor mazé añára hoilam de añára zate bekkín right bekkín di félai diyo, añára UN security sala no zaiyum, añára zan hefazot loi añára UN security diya foribo. Ítara ze moton ítara aiyó zai no faribo. Ítarattú long time añárar fúañti táka foribo. Tarfore UNHCR zate zai cúndor gori zate, zendilla añárar sáhajjo modot gore, zendilla sáhajjo modot gora foribo. Endilla hoi baade dhonnobad, zate maiya. Accá, ibá onora zaite ki hoi giye? Añára zaite hoi giye de ki, añára zate oi asé, tuáñra zin hoiyó sin zate añára hoi de ki tuáñra kessú ar hoibar sual asé né? Añára sual na, añára ze hotágin hoiyí, e hotágin zate mane fura goribar añára acá gori hoi motor, zate zibá aiccé añára promise diye, añára wada hoiyé, hámaká zate añára zate yián gori zaibo. Police mama tuli dibo. Accá, te onora insafor mutalek ki hoiyó? Insafor mutalek ki hoiyó? Insafor mutalek zate añára ze ma boinore rape goijjé, inore zate añára hámaká bisar sai, yián añára bisar gán añárar gori diya foribo hoide. Accá, te onora ibá zaite ar ki ki hoi giye, ar ki diye? Yar baade asé añárare zate gift di diye, ma hoide tuáñra loi gift aini hoide, yián diye, añárar maidha ma fadare cúndor bora gori diye, baade morotore lungi ekkán kene maiya mazé cór diye, unna diye. Accá, maiya hoto, howa hoto ye, maiya morot howa hoto ye? Maiyare total maiya mane accíl zate 17 zon, morot accíl 11 zon. Maiya morot bútore fañs zon hoto hoiye, maiya mane bútore só zon hoto hoiye. Accá, ibá howa to howa foijjonto accíl? Ibá asé 10:30 baze aiccé, mane 10:30 baze aiyére uore asé 20 minit aní hotá hoiye, yar baade asé ere asé 30 minit, mane prai asé 10:30 baze aiccé, baade asé adá gonthar uore uore foijjonto iyát aiccé duniyar mazé. Accá, te baade ibá ki? Yar baade añára cúkuriya, tara ere salam di, añí tara salam di baade. Cúkuriya. Rohingya mozolum ókkole Bangladecor Háñsabad cóorottú zin neil manúic ókkol neili zargói beggíne Miss Angelina Jolie loi hotá hoi giyé, zehetu Miss Angelina Jolie ziba Hollywood superstar UNHCR or special envoy íba loi hotá hoiyé. Toi íba Rohingya mozolum ókkolore, zehetu Rohingya mozolum ókkolore acá ummid diyé, zehetu tará decor mazé tará zehetu foijjonto citizenship loi fira diya no za, etu foijjonto tará decor mazé wafes no dibo buli ore íba borsa diyé. Entu zehetu ítara entu interview ókkol loiyé Rohingya mozolum óttu, entu hotá ókkol buzá gorí íba UN Security Council or mazé, United States or mazé zanaibo, United States or mazé zanai baade Rohingya koumolla ekkán good ekkán solution bair goríbolla buli ore ítara zeddúr mehénnot gorí zaibo, eddúr mehénnot gorí zaibo hoiyé. Toi Bangladecor terrorist camp or modde góli 9:30 baze goille, Angelina Jolie 9:30 baze góli ore Rohingya koum ókkole ID card de UNHCR or torfóttu gin saiyé, gin sai suti baade 10:30 baze neili aiyóre Rohingya mozolum ókkolor camp or ebbom céc matar modde aiyóre Rohingya mozolum ókkolore UNHCR ottu gór ókkol bañdí diyé de, kiyóre bañdí diyé no de, hégin saiyé, sai baade Rohingya mozolum ókkolor loi hotá hoi baade media press dibolla 17 nombor camp ot giyé goi. Ziyan Kutupalong camp or asé, beggún ebbe last mata, entu tokriban 1 gonta foijjonto gari sola fore, 1 gonta gari soliyóre, zai ar foóñsa fore, héndika zagat aiyóre Rohingya mozolum ókkol loi hotá hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.